Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurjya Dhekial Phukon West Karbi Anglong ahavar kahumri dam. Rat thurpet pen Jaipong ahavar tovar kaselam. Diphu Government College along bang 260 abangphu bangphi atum aphan laptop keron. Kardom, Mid Express abirta thanbang neli Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District along Phaikuni niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Soil Conservation, DRDA, Archaeology and Museum, Madhurjya Dhekial Phukon kahumri dam. EM Madhurjya Dhekial Phukon Karbi Anglong Autonomous Council along EMR pulongdet aphi along along kahumri kedam bom pen West Karbi Anglong District ahavar ta kechengsi aphong nangkahumri aphan vanglo. Lapen Development Block 10 along ta BDO lapen saikam saiphu atum pen chingki chingvai ponsi kosonsi kedo-an kedukdet arat atum aphan hemso kelong pon nangji ason an rat atum kelongdunji aphan pura Dongkamukam along kedo Rongkhang Development Block along isi amei padolo. Karbi Anglong স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ আমি নতুন এখন চৰকাৰ বনোৱাৰ পিছত, আমি দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত আমি বিভিন্ন ব্লকত গৈছোঁ। আমাৰ 11টা ব্লক আছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলং। ৱেষ্টত আমাৰ চাৰিটা ব্লক আছে, চাৰিটা ব্লকত আমি যোৱাকালিৰ পৰা আমি বিভিন্ন ব্লকত গৈছোঁ। চুচেন ব্লকত গৈছোঁ, আজি ৰংখাং ব্লকত আছোঁ। ইয়াত আমি বিষয়ববীয়াসকলৰ লগত কথা বতৰা পাতিছোঁ, ৰাইজৰ লগত কথা বতৰা পাতিছোঁ। বিগত দিনবিলাকত যিবিলাক ৰাইজে সঁহাৰি পোৱা নাইকিয়া, ৰাইজে যিমানবিলাক সুবিধা পাব লাগিছিলে, PMAGY, আগৰ IY ঘৰ, এই গোটেই সুবিধাবিলাক য'ত য'ত আমাৰ কেনাবিলাক আছে, কেনাবিলাক আমি দূৰ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছোঁ। EM Phukon ahin pen kipu pon ke Karbi Anglong District along 11 Development Block do, lapen West Karbi Anglong District along Development Block phli do. La block phli ta kepaphi donai a-block lo puta ningje. Anparta pherangke pen karju pon soil conservation along tirengjeng ason pen lapen corruption aputhak karju ahut kethak thuke soil conservation ahin ta un-an pen kepachingthurji aphan klem ponpo. Lapen kecho panglim atum aphan aron pen ingsai ponvekji puta pachini thu. Lasi ko-ansi government official atum alangli keklem kedam along chetodunji ma mate chetodunde ma lake aporsi chinipo. Baithalangso pen Jason Enghi report, KAT News. Jaipong ahavar kacheleng atovar kedamtang ningkan 20 aphrang Karlitang Samsing Hanse minister kekhibom ahut selam pon chot pen Congress sorkar ahut setame kelang ponpedet ajok Phaikuni niphai 2 arni thurpak pen arong arong tangka cherung chereksi kedam kevang kesung thektik pen kejokji aphan tovar keselam pon abirta Jaipong ahavar arat atum pen KAT News along birta nangpale. Hithi borwa kedam, chojor cholang, lo charli a-osomar pen anparta keso ke-un-edet ahut ason Jaipong ahavar kedo-an arat atum arjiding klui pen kesung chechak nang rintilo. Rat atum pen adon adon tangka cherung cherek pen tovar keselam asai dengponlo. Lasi labangso tovar mesen pen BJP asorkar atum Jaipong ahavar arat kesung pen kepejok serakji aphan tovar cholang rintilo. Lapen non Jaipong pen Langhin rongsopi an kilometer 13 kehelo atovar BJP asorkar pen keselam ponji aphan kepathik pontang atangka pen keselam pon serakji aphan tovar cholang rintilo. Anparta keklem kedam kemesen a-contractor aphansi labangso akam hodai nangji pusi ningjepon. Athe labangso tovar kemesenji aphan Jaipong arat atum kangchir thektiklo. Lasi prapjin pen kesung kepejokji aphan Jaipong ahavar arat atum pen kachiningri pon pado. Diphu Govt College along Phaikuni niphai 1 arni kep asatlang aphan 75 sose ke-un athare asami atum aphan Anandaram Barua anong-e laptop ronpon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Manja along Phre niphai 31 arni pen Phaikuni niphai 1 arni an kapado Chavangkot arong aje pajutpon tanglo. Manja Kuki National Assembly saihem Chavangkot Hall along kepadopon Chavangkot arong aje along Jolen arong a-ok karjang arisomar atum kelun kekan paklangpon. Karbi ajutang lun kan paklangdun pen Chavangkot 36 katalon ajaimek pajutpon. Father Tanghao Dimgel pensi arnam ahirjume taram ajaimek pachunpon. Chavangkot arong aje along MP Biren Singh Engti, chopha alohi J Tuboi, chopha alohi EM Barim Pradip Singnar, Ashok Teron, MLA Barim Bidya Singh Engleng lapen manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Kheroni Chariali Shiva Mandir Puja Samiti atum pen Chhat Puja amen pen lun kan ajaimek padopon pusi Kheroni pen netum apherangke Biren Enghi ladak KAT News along birta nangpale. Hindi alam kaningje akhei mate Bhojpuri atum arong aje angbong Chhat Puja ta isi akethe arong ajelo. Chhat Puja amen pen Kheroni Chariali Gandhi Vidyapith High School along Phre niphai 31 arni kepadopon lun kan arong aje along Bihar pen kevang alunse atumsi Bhojpuri alun rat aphan parju. Lun kan amalin along MAC Pawan Kumar Ray, MAC Rina Terangpi lapen manpeng kedo abangphu bangphi atum ta chetongdun rinti. Mid Express abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.